ТӀаккха вай мух бана, вай Ӏадата гӀулакхаш цхьа дукха дезана, даим хьадош аьнна дийцар. ТӀаккха кидаш хьадин кхувса кхувса сунна цар йитар, цу тӀа бобби боккхаш хьа хабар дувцаш, вайна Ӏадаташ доадеш, дин доадеш, иштта дин деш ши хьалха. Даза, иштта ма иман дулдараш, бусалба хьайзадараш, Ӏадата, хоза хет цу дена. Иштта иман дулдараш, сагу дац. Юха хӀанз а шо да аьнна, цу жо кӀаьнк вошта. Сийга да хоза гӀулакх, аз аьнна, хьай хоза гӀулакх дӀабоаккх. ЦӀенор йоах, хозар йоах, шун ший тух дилла дуьнен. Шоаш ма кӀаьнк иман дулдараш аьнна. Юха цо ший аьнна, из низ баьнна дуллаш, ший иштта иман дулдараш, бусалба хьакхайкадараш аьнна, юха хьаьнна хӀанз вогӀа иман дулдараш. Из даим Аллаху баьнна хьабаьхка вуч да вогӀа. Вот он на кино. Дала дика хьамал даьр, ший духьа даьр гӀулакх. Дала къоабал долда из, Дала цун иман, вай иманаш доаргдолда. Вай пайхамар ваьча хана чухь да вай. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Тахан пайхамар ваьча хана чухь вай вӀашагӀкхетар дукхагӀа да вай, мовлат дешар дукхагӀа да вай. Вай дешаш мел дола мовлаташ Дала къоабал долда вай. Вай луш дола сагӀа Дала къоабал долда вай. Укх мархий бетта, мовлат бетта вай дика хӀама совдаьккхача, адам Даьла везаргахьа, пайхамар везаргахьа совдаьлча, из асар йитӀа бисий кхыча хана чухь тоалуш адам дӀадода. Дала укх бетта чухь пайхамар везаргахьа, сий долаш вола АллахӀ везаргахьа, вай вӀашагӀкхетар везаргахьа иманаш тоадолда вай. إن دخول الجنة, ялсмале вахар саг, غاية كل مؤمن ومؤمنة, иман дилла мел волаш вола саго, маӀа саго, кхалсаго, ловш долча хӀаман аьхире гӀаят да ялсмале вахар. ومطلب كل مسلم ومسلمة, бусалба мел волча маӀача саго, кхалсаго ловш дола хӀама малагӀа да? Ялсмале вахар. Ялсмале вахар ловш да вай. وذلك, из ялсмале дахар, هو الفلاح المبين, белгала долаш дола декъала хилар да из. Дала цу ялсмале чу вӀашагӀтохалда вай. Иштта укх мо тахан вай хьадеш дола дикача бахьанаш деш, Дала дукха Ӏамал совъяьккха, ялсмале чу саца моттиг йойла вай. قال تعالى, Дала йоах: أصحاب الجنة, ялсмале болх бола нах, هم الفائزون, Дала декъала баьхкача, декъала хиннача. ТӀаккха Дала цу декъала хинначарех вай долда. وأعلى الناس, наха юкъе, منزلة, воккха моттиг, цу ялсмале чухь йолаш йола моттиг, في الجنة, ялсмале чухь эггара лакхагӀа йола моттиг хьан я? الأنبياء, пайхамараш ба, والمرسلون, элчанаш ба, عليهم السلام, Даьла салам-моаршал. Лакхера моттиг царна ба. وأولهم, эггара царна хьалхара ва, سيدنا, вай аьла хинна вола, ونبينا, вай пайхамар хинна вола Мухьаммад ва, صلى الله عليه وسلم. فإنه, из Мухьаммад, вай пайхамар, في أعلى درجات الجنة, ялсмале эггара лакхагӀа дола даржа пайхамара кхоачаш. قال عليه الصلاة والسلام, Даьла салам-моаршал Даьла элчано йоах, вай пайхамара йоах: سلوا الله لي الوسيلة, сона Даьлагара василат дехалаш, аьнна. Василат яхар, قالوا, цар аьлар: يا رسول الله، وما الوسيلة, фу яхар да из василат? Ӏа хьайна деха яхаш дола василат фу яхар да из? قال, элчано аьлар: أعلى درجة في الجنة, ялсмале чухь эггара лакхагӀа дола даржа да из, لا ينالها إلا رجل واحد, цхьа къонах мара цу дарже кхоачаргвоацаш. Цхьа къонах мара цу дарже кхоачаргвоацаш, тӀаккха пайхамара йоах хьажал: أرجو, аз дог доаккх, أن أكون أنا هو, се из хилар дог доаккх аз. Дог доаккх аз аьнна, цу хӀаманца йоах. وصحبة النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха иззал хоза пайхамара метте кхаьчача, فيها أعلى رتبة. Пайхамара ялсмале чу новкъостал эггара лакхагӀа дола даржа кхачаргда из. إليها يسعى المجتهدون. Цу эггара лакхагӀа дола даржа латталуш хьанах къахьегаш бола нах. ولأجلها يعمل العاملون. Ӏамал еш болчар къахьегаш Ӏамал хьаяьй, сенна цар Ӏамал яьй, цу лакхагӀа долаш дола даржа пайхамарца цхьана гулбалийтар да шоаш. ТӀаккха мишта кхоачаргда вай цу дарже? Мишта кхачадаьд цига? Вай безам бар леладеш кхачадаьд цига? Е малагӀа наькъа кхачадаьд вай цига? إن من أهم أسباب مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم. Эггара лерхӀаме долаш дола бахьан пайхамара новкъостал. ومجالسته في الجنة, цунца ялсмален чу цун юхе Ӏохара эггара лерхӀаме дола бахьан малагӀа да, мишта кхоачаргва хьо цунна? تعزيز محبته صلى الله عليه وسلم في القلب, хьай дега чу из пайхамар везар ӀочӀоагӀдергда. Из дега чу, хьа дега чу из пайхамар везар ӀочӀоагӀдергда из. Иштта Анасу Малика дувцаш да, цхьан къонах ваьвар, хаьттар аьнна воагӀа пайхамарга, маьждиге кхерам латташ метте: متى الساعة يا رسول الله؟ Асхьабаша Ӏохайнар цо, вай из хьадис хьоахадаьд цо. ШозлагӀа аьлча Ӏохайнар, кхозлагӀа аьлча пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал хилда, Даьла Элчано: ما أعددت لها, Ӏа цу къематдийнахьа кийчдаьр фуд, аьлар цо. Къематди маца доагӀаргда ма яхий Ӏа, цу къематдийнахьа Ӏа кийчдаьр фуд? ТӀаккха цу саго аьлар: Аз цунна кийчдаьр фуд? حبك, хьо пайхамар везар кийчдаьд, وحب الله, Даьла везар кийчдаьд. Хьо пайхамар везар кийчдаьд, Даьла везар кийчдаьд. أنت مع من أحببت. Хьайна дукха безачарца цхьана хургва хьо, аьлар цунга пайхамара. Хьайна дукха безачарца цхьана хургва хьо. Хьал из пайхамар дукха везаро пайхамарца дергдолаш да вай къематдийнахьа. Даьлера салам-моаршал, Даьла Элчано. Анаса йоах, Даьла раьза хилва цунна: فما فرحنا بشيء بعد الإسلام فرحنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم. Ислам оаха хьаийцача денз, тхо бусалба хилча денз, цу дийнахьа нисъял дешаца гӀаддаха дац тхо, цу дешаца нисъял. إنك, хьо, аьлар пайхамара, مع من أحببت, хьайна дукха безачарца цхьана хургва хьо яхар, цу дешаца гӀаддаха. والمحبة الصادقة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Дега чура бакъ долаш хьо пайхамар дукха везий, هي التي تدفع لطاعته. Пайхамара мутӀахьа хилара хьо дӀатӀадувхаш бахьан да из. Хьо пайхамар дукха веза яхий, пайхамара яхар Ӏа хьадергда. ولزوم أخلاقه, цу пайхамара хинна хоза гӀулакхаш дий, уж гӀулакхаш Ӏа хьаӀомадергда. وتعظيم مقامه وقدره, цун боарам, цун метте Ӏа езергда хьо. والعمل بما جاء به, цо хьадийнача хӀаманца Ӏамал ергья хьо. فقد أتى ثوبان رضي الله عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар волча вера Совбан. فقال: يا رسول الله, аьлар цо, والله, аз Даьлах дув буъ хьона, йоах Совбана, إنك, хьо, пайхамар, لأحب إلي من نفسي, сай дегӀал хьо дукха веза сона, аьлар цо. وإنك لأحب إلي من أهلي, аз Даьлах дув буъ хьона, сай цӀен нахал хьо дукха веза сона, аьлар цо. وأحب إلي من ولدي, сай дезал хьо дукха веза сона, аьлар цо. وإني, со, аьлар цо, لأكون في البيت, се цӀагӀа волча хана, فأذكرك, хьо дагавоагӀа сона, аьлар цо. Хьо, пайхамар, дагавоагӀа сона. فما أصبر حتى آتيك, хьо волча хьаваллалца сабар де вац со, сиха хьо волча хьавоагӀа со, хьо бӀаргагу. فأنظر إليك, хьо бӀаргагу. فإذا ذكرت موتي وموتك, ах, цӀаьхха цхьа хӀама дагадоагӀа сона. Сай вала везалга, валар дагадоагӀа сона, хьо валар дагадоагӀа сона, аьлар цо пайхамара. عرفت أنك إذا دخلت الجنة, хьо ялсмале чувахача, сона хов, аьлар цо, رفعت مع النبيين, пайхамараш болчарна хьо лакхвоаккхаргва ялсмале чу. Эггара хозагӀа йола моттиге хьо дӀавугаргва. وإني إذا دخلت الجنة, ялсмале се чувахача, Дала сайна из ялсмале елча, خشيت, кхер со, ألا أراك, хьо сайна бӀарга ца гур кхер со, аьлар цо. ХӀана, са даржи хьа даржи Башха-башха да, хьо сайна бӀарга ца гора, кхер со яхача. فلم يرد عليه النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара хьа аьлацар. Цо аьллача дешах пайхамара хьа аьлацар. حتى نزل جبريل عليه السلام بهذه الآية. Ер аят тӀахьажа Жабраил малайк доссалца. Десса аят малагӀа да: ومن يطع الله, Далла мутӀахьа хинна саг, والرسول, элчанна мутӀахьа хинна саг, فأولئك, уж нах, яхар аз хьога, йоах Дала вай пайхамарга, مع الذين, цу нахаца хургба уж, أنعم الله عليهم, Дала шоашта тӀа ниӀмат деннача нахаца хургба уж. Уж малагӀаш ба Дала ниӀмат деннараш? من النبيين, пайхамарашца хургба уж. والصديقين, бакълийначарца хургба уж. والشهداء, гӀазота байначарца хургба уж. والصالحين, цӀена Ӏамал яьчарца хургба уж. وحسن أولئك رفيقا, уж новкъостий дика новкъостий ба хьона, йоах Дала Къуръан тӀа, из аят доссадаьд цу сагага, йоах. Иштта хоза болх ба тахан вай пайхамар дукха везар. Пайхамара мовлад деш вай вӀашагӀкхийтача, вай пайхамара куцаш хьоахаде деза. Вай пайхамара сират дувца деза. Дунен къамаьл дувца йиш яц вай. Из пайхамар вай дукха веза яхе, хӀанз вай хьадеш къамаьл вайна хьакхетаде фуд, вай цу пайхамара гӀулакхашта тӀакхувл цо. Цу дукха везаро, пайхамар дукха везаро, пайхамара гӀулакхашта тӀакхувл вай. Цудухьа вӀаший юкъе долаш дола хьагӀ, хьагӀ дӀайоаккхаш, моастагӀал дӀайоаккхаш, оалаш дола дош кӀаьда-мерза ала гӀерташ, уж берригаш хьай бусалба вежарий болга ховш, вӀаший дукха везар нах болаш хьай Даьла къахетар болга ховш, ийла нах болаш Даьла къахетар Ӏа ца делларг ховш а долаш, иштта вай вӀашагӀкхийтача мажлисех пайдаш дийцад. ЦӀаьхха а дар вай лоацца: ومن أسباب مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم. Хьо ялсмале вахача, Дала дугал вай ялсмале. Цу ялсмале вай дахача, пайхамара новкъостий вай деш дола бахьанех бахьан да цӀаьхха. МалагӀа да из? تحقيق أركان الإسلام, бусалба дин хьаетташ йола маьженаш, пхи рукн Ӏохьабаккхар. فقد جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله, аьлар цо, شهدت, аз тешал даьд, йоах цхьан кхоачо тӀа пайхамара, أن لا إله إلا الله, хӀанз Ӏумро хьавоалаьчо санна хьавена, шахӀадат доаладир цо, Даьла цаӀ вар тешал ду аз, йоах цо. وأنك رسول الله, хьо Даьла элча хилар тешал ду аз. وصليت الخمس, пхи ламаз даьд аз, дергда аз. وأديت الزكاة, закат дӀалургда аз, مالي, сай рузкъан. وصمت شهر رمضان, мархий бетта, марха кхоабаш, из болх бу аз, йоах цо. فقال النبي, пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: من مات على هذا, цу хӀаман тӀа венна саг, كان مع النبيين والصديقين والشهداء يوم القيامة. Аьлар пайхамаро, из саг пайхамарашца хургва из, сиддикъинашца хургва из, гӀазота баьнна нахаца хургва из къематдийнахьа. هكذا аьнна, ший ши пӀелг хьалхьекхар цо, иштта пӀелгаш цхьан юхе долаш мо, царца цхьана хургва из. Амма бакъда цхьа хӀама доаладир цо: ما لم يعق والديه, даьца-наьнаца къиза мел воацача. Из дош хьахьекхар. فمن أدى ما أوجبه الله تعالى عليه وكان بارا بوالديه, Дала шийна важиб даь хӀама дӀаденна саг, ший даьца-наьнаца дика хинна саг, نال مرافقة النبي في الجنة, ялсмале чу пайхамара новкъост хургва из, из дакъа кхоачашде цо. Иштта парз ламаз лорадар вай, суннат Ӏамалгахьа вай совдовлар, уж дика хӀамаш вай хьадарца, пайхамара новкъостий хургда вай ялсмале чу, صلى الله عليه وسلم. Дала цу новкъостий долда вай. Дала ер мовлат бу даьрхьарах долда вай. Цу пайхамар веза везаш, пайхамар веза везаш, цун лерхӀам баьчарех долда вай. Дала укх чу мел долаш дола сагӀа, лолар, дика хӀама Дала къоабалдаь дӀаэцалда вай. Шо яздаре топ кепбаккхалда. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлага гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьнна ва со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа ма ийца аз. АстагӀфируллахӀ, Дала вай массане тоба къоабал долда. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أما بعد، إخوة الإيمان، إن كلامنا اليوم، тахан вай бекъа хьехар ма عن سيدنا, вай аьла хинна волча, وقرة أعيننا, вай бӀаргий лира хинна волча, نبينا, вай пайхамар хинна волча, محمد عليه الصلاة والسلام, Мухьаммад пайхамарах тахан хьехам бергба вай, къамаьл дергда вай. Иштта пайхамар ва из, Дала Къуръан тӀа: «وما أرسلناك», вахийта ма вац хьо дунен чу, «إلا رحمة للعالمين», деррига Ӏаламан къахетам бахьаш мара дунен чу вайта вац хьо яхаш, Дала шийца Цхьа баьха пайхамар ва из. محمد, Мухьаммад пайхамар, صلى الله عليه وسلم, تحن إليه القلوب, наьха дегаш пайхамар чам болаш, наьха дегаш цунца тӀера безам болаш, наха дукха везаш вола Мухьаммад ва из. محمد تقر به العيون, наьха бӀаргий лир долаш, наьха бӀаргаш цун чам болаш хинна, иштта пайхамар ва из. محمد صلى الله عليه وسلم دموع العاشقين تسيل لذكره. Из пайхамар хьоахавеш, из дукха безаш волча наьха бӀаргех хий Ӏодуллаш вола Мухьаммад ва из. كيف لا تشتاق إلى من بكى. Вай безам мишта хургбацар цунца, иштта пайхамар ва из. الجمل عند رؤيته. Из пайхамар бӀаргавайнача хана инкал йийлхар, йоах. Инкал йийлха-йийлха, бӀаргех хий Ӏодулладенна, وشكا إليه, цу пайхамарга ший бала кодабир цо, йоах. ثقل أحماله, ше лелавеш болча дас шийна тӀабехкаш бола мухьаш беза хилар, ший низ ца хилар, ший кӀалийса хилар, ший бала пайхамарга кодабаьб инкало. Иштта пайхамар ва из. كيف لا تشتاق إلى من جن الجذع اليابس لفراقه. Иштта шийга йокъаенна йолаш йола дахчан кулг, пайхамара хьехам беш, латташ хьатӀауллаш цхьа кулг хиннай, пайхамара хьехам бе минбар яьчул тӀехьагӀа, цу минбара дӀадоаладаь пайхамар дӀаволавелча, صلى الله عليه وسلم, цу кулгага узам баьлар, йийлхар из, йоах. أن الجذع أنين الصبي, бер делхаш санна, узамаш дир цо, حين مسح عليه صلى الله عليه وسلم, пайхамаро юха тӀа а вийрза, бера кулг хьокхаш санна кулг хьакхар цо. Беро кулг хьакхача, тӀаккха сецар из, йоах. فيا معشر المسلمين, хӀай бусалба наьха тоаба, تحن إلى رسول الله, пайхамарга елхаш я, الخشبة تحن إلى رسول الله شوقا إلى لقائه. Цу пайхамара къастар сатессаш, из къастар дагадоаллаш, из пайхамар кхычахьа дӀаоттар дагадоаллаш, цун чам болаш, дахчах йола кулг йийлхай. وأنتم أحق, адам тӀехьа хьакъ да, вай тӀехьа хьакъ да, أن تشتاقوا إليه صلى الله عليه وسلم. Цу пайхамарга хьашт хилара, цун безам хилара, цун чам хилара, вай тӀехьа хьашт да, дахчан йола кулг цу пайхамарга хьашт долаш, цун чам болаш йийлха хилча. يا محبي رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар дукха везаш бола нах, أوصافه عليه الصلاة والسلام, цу пайхамара куцаш, تحملك على محبته, цу пайхамара куцаш кхетадеш дий вай тахан? Из пайхамар дукха веза вай яхе, цун куцаш из пайхамар веза вай тӀаухаш. ومكارم أخلاقه, цун хинна долаш дола хоза гӀулакхаш из веза тӀадуг вай. دليل, далил да, على علو شأنه, цун болх лакха хилара, цун моттиг лакха хилара. Иштта пайхамар хиннав из حسن المعاشرة, вахар хоза долаш, ший цӀен нахаца, лоалахошца, нахаца, ولين الجانب, къоабало ший уллув волаш вола сагаца кӀаьда-мерза волаш, وإطعام الطعام, наха даа хӀама луш, وإفشاء السلام, салам даржадеш, وعيادة المريض, цамогаш волча сага зерате водаш, وتشييع الجنازة, саг дӀавала корме водаш, وحسن الجوار, лоалахо хоза волаш, والعفو, гешт деш волаш, моллагӀа шийна хиннача халахетара, духьал халахетар де ца детташ, гешт деш волаш, والإصلاح بين الناس, наха юкъе барт бе гӀерташ, والجود والكرم, коа-моаршало, сийле шийгахь йолаш, وكظم الغيظ, ше эгӀазгӀоргвола хӀама хилча, ургбаь из эгӀазло чухьулъеш, والعفو عن الناس, наха Даьла духьа къинтӀера волаш, واجتناب ما حرمه الإسلام, исламо, бусалба дино хьарам даьча хӀаман гаьна волаш, كالغيبة, гӀийбат ца деш, والكذب, харцо йоацаш, والمكر, мекарло йоацаш, والخديعة, Ӏехавар доацаш, والنميمة, мотт беттар доацаш, وسوء الخلق, во гӀулакх ший дегӀаца доацаш, والتكبر, курло, куравалар ший дегӀаца доацаш, والحقد, хьагӀ йоацаш, والحسد والظلم, зулам шийгахь доацаш. وأحلم الناس محمد. Нахал эггара кӀаьда-мерза хиннар Мухьаммад пайхамар хиннав. وأعدل الناس, наха тӀехьа нийсхо еш вар Мухьаммад хиннав, صلى الله عليه وسلم. وأعفو الناس, наха гешт деш, тӀехьа гешт деш вар محمد, Мухьаммад хиннав. وأسخى الناس محمد, наха эггара камаьрша вар Мухьаммад хиннав. وأعقل الناس محمد, наха эггара тӀехьа хьаькъал долаш вар Мухьаммад хиннав. وأشد الناس, наха эггара чӀоагӀа вар حياء, эхь хеташ хиларгахьа محمد, Мухьаммад хиннав, صلى الله عليه وسلم. كان صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар хиннав, يعمل في بيته, ший цӀагӀа дӀаэтте болх бора цо, كما يعمل أحدكم في بيته, моллагӀа вай цӀагӀара саго цӀагӀа болх беш санна, ший цӀагӀа хӀама хьадеш хиннав из. Дала Къуръан тӀа йоах: وإنك لعلى خلق عظيم. Эггара хозагӀа дола гӀулакх хьай дегӀаца долаш ва Мухьаммад ва хьо. وكان يأكل ما حضر, моллагӀа шийна хьалхашка хьаоттадаь хӀама дуаш вар из, йоах. ولا يرد ما وجد, шийна корадаь хӀама, шийна хьалхашка латташ дола хӀама юха ца тохаш, хӀама дуаш вар из. МоллагӀа Ӏооттадаь хӀама дикагӀдар да ца оалаш, Ӏооттадаь болаш дола, ший цӀагӀа долаш дола хӀама кхоачам беш вар из. وكان مجيئه إلى الدنيا, дунен чу из вар رحمة, къахетам бар, رحم الله بها الخلق. Из пайхамар варца Дала деррига вай халкъа къахетам бе, къахетам бар из. وهدى, адам нийсдер да из, دل به الناس على الحق, бакъдолча хӀаман тӀа адам тӀанийсдеш. Иштта Дала пайхамар вайтав вайна, иштта Дала хоза къахетам баьб вайна. Дала Къуръан тӀа йоах: لقد من الله على المؤمنين, Дала дика даьд шоана, иман долча наха, إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم, цар дегӀамех волаш вола, уж санна волаш, цар мотт кхетабе волаш вола, малайкех воацаш, жинех воацаш, адамех волаш вола пайхамар вайтав. ونشر الرحمة بين الناس, наха юкъе къахетам боаржабаьб цо. Иштта къахетам бар из. Цо хьабена, иштта рисалат дар из, تحث على المحبة, адам вӀаший дукха деза тӀа, адам сутара деш дола къахетам бахьаш, рисалат дахьаш вена пайхамар ва из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: أولا أدلكم, шо тӀанийсде аз, على شيء, хӀаман тӀа, إذا فعلتموه, из хӀама оаш хьадой, تحاببتم, шо вӀаший дукха дезаргдола хӀама дӀаала аз шоана, шо тӀанийсде аз, йоах пайхамаро. Ала аьлча: أفشوا السلام بينكم, шоаш юкъе салам доаржадеш хилалаш, салам луш хилалаш, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Дала вайна юкъе салам доаржаде, пайхамаро хьакхайкадаь дола хоза гӀулакхаш, цун куцаш хьаэца Дала иман, тавфикъ лолда вайна, Дала пайхамар дукха везачарех долда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة أجمعين. إن الله